Shalom, mejuah-juah man banta kerina Moria. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PA Moria guna tanggal 31 Mei seh 6 Juni, mari ras lebe kita ertoto, toto kita man Tuhan. Sehken kami bujur man Tuhan, Kam Dibata si Mada Kuasa. I bas paksa enda ate kami ngaloken kataNdu, Tuhan memberkati kami, pangkaken kataNdu man kami, jenari banci ka pakeken kami i bas kegeluhen kami, i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Kitab Ulangen 8 ayat 1 seh 10, bagenda firman Tuhan. Banci bandu taneh si mehumur e. Ikutkenlah alu tutus kerina undang-undang si kubereken sendah man bandu, gelah banci kam nggeluh dingen ertambah-tambah beliganndu, janah ngiani negeri si ipadanken Tuhan man nini-ninindu. Inget kuga Tuhan Dibatandu mabai kam i bas perdalanen si gedang mentasi gurun pasir 40 tahun dekahna. I je iberekenNa melala kiniseran guna nguji kam, gelah ietehNa ukurndu, ntah iuekenndu perentahNa, ntah lang. PelepasNa kam kelihen, e maka iberekenNa manna man panganndu, pangan si langa pernah ipanndu, ntah pe ipan nini-ninindu. IlakokenNa e guna ngajar kam, maka labo pangan ngenca si pegeluhken manusia, tapi manusia nggeluh erdadanken kasa kai si nikataken Tuhan. Kidekah 40 tahun, uisndu pe la merigat ras nahendu pe la besar. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu ngajarken ras ngukum kam bali ras kalak bapa ngajarken anak-anakna. E maka nggeluhlah rikutken kai si enggo iperentahken Tuhan man bandu. Nggeluhlah rikutken undang-undangNa janah mbiar man baNa. Tuhan Dibatandu maba kam ku taneh si mehumur, i je melala ulu lau ras sumbul si erburak launa i bas baluren ras uruk-uruk. Taneh si mereken ulih gandum, jelai, buah anggur, buah ara, buah dalima, saitun ras tengguli. I jalah la banci kam kelihen, la banci kam kurang kai pe. Batu-batuna isin biji besi, i bas uruk-urukna pe banci ibuatndu tembaga. Idatndu kai atendu ipanndu, erkiteken si e ngataken bujur me kam man Tuhan Dibatandu, kerna taneh si mehumur si iberekenNa man bandu. Terjeng-jeng ngenca pengogenta, alu tema Tuhan Dibata si mabai perdalanen nggeluh, dengan tujun gelah Moria ngidah perbahanen Tuhan man bangsaNa, erbahan gambar 20 tahun pengalaman nggeluh. Metode PA Life Story dengan tema bahasan alasan mengasihi Allah. Kekelengen ni Tuhan, adi sisungkun AI, apa yang menyebabkan manusia sering lupa menurut Alkitab? Bagenda nina jawabanna. Menurut Alkitab, manusia sering lupa, terutama melupakan Tuhan dan perintah-Nya, karena sifat dasar manusia yang dikuasai kedagingan, hati yang keras, dan kecenderungan untuk lebih fokus pada hal duniawi atau kenyamanan hidup. Maka i bas kesempatan enda radu ras mulihi kita erlajar gelah nginget perbahanen Dibata si luar biasa i bas kegeluhenta. Si man ogenta sendah lit i bas konteks bindu 5 ayat 11, e me bagin si menekanken pentingna nginget, remembering, perbahanen Dibata si mbelin. Ras nggeluh i bas kepatuhen erpalasken perjanjin ras Dibata. Bindu 8 secara khusus ngajuk bangsa Israel gelah ngejapken maka pengalaman nggeluh i bas gurun pasir sebagai proses pendidiken kiniteken i bas Dibata nari. Proses pendidiken kiniteken tentu labo instan, tapi proses si cukup gedang. I ja melala hal i bas karakterta si arus iperubahi. Si man ogenta sendah lit i teruh judul perikop bersyukur kepada Allah karena kebaikan-Nya. Lit telu bagin si banci siantusi, si pemena lebe, jenda Musa ngajuk bangsa Israel gelah ngikutken undang-undangNa alu tutus. Kepatuhen nandangi undang-undang Dibata erbahanca bangsa e nggeluh, ertambah-tambah beliganna ras banci ngiani negeri si nipadanken Tuhan. Kepatuhen i jenda labo kepatuhen legalis, tapi kepatuhen si ipalasi alu kesadaren i bas merespon keselamaten si enggo ibereken Dibata. Si peduaken, ayat 2 seh 6, e me pengajuk Musa man bangsa Israel gelah nginget perbahanen Dibata si luar biasa i bas mentasi gurun pasir, si dekahna 40 tahun. Lit dua kali kata inget i bas ayat 2 ras 5. Ertina kesadaren guna nginget perbahanen Dibata i jenda penting kal, sabap bangsa e rusur lupa man Dibata erkiteken hal-hal si sifatna materi. E maka i bas ayat 3 mulih siingetken Musa maka si pentingna kal e me hubungen si mulih ras Dibata. Kerina si ialami bangsa e i bas mentasi gurun pasir 40 tahun e me pendidiken kiniteken i bas Dibata nari, gelah reh deherna ras Dibata. E maka i bas ayat 6 mulihi iajuk bangsa e gelah nggeluh ngikutken peraten Dibata. Si peteluken ayat 7 seh 10 e me kinata kegeluhen si ialami bangsa e kenca enggo seh i taneh Kanaan. Kinata kegeluhen enda bertolak belakang ras kegeluhen i gurun pasir. Taneh si mehumur melala ulu lau, sumbul si erburak launa ras i bas baluren ras uruk-uruk, taneh si mereken ulih gandum, jelai, buah anggur, buah ara, andaliman, saitun, tengguli ras melala denga si debanna, si erbanca bangsa e lanai kelihen, bage pe la kurang kai pe. I bas situasi si bagenda rupana, bangsa e siingetken gelah ngataken bujur man Dibata janah tetap setia erbakti man Dibata. Sebab biasana adi situasi kegeluhen dem alu kesenangen, bangsa e rusur lupa guna ngataken bujur man Dibata. Kelimpahen harus menghasilkan doksologi ntah pe pujin man Dibata. Pengataken bujur e harus ipalasi kesadaren maka kerina si nikmati bangsa e labo erkiteken gegeh beluhna, tapi erkiteken anugerah i bas Dibata nari. Kekelengen ni Tuhan, tema bage pe tujun i bas PA Antas enda ngajuk kita kerina Moria, gelah ngidah perbahanen Dibata i bas kegeluhenta. Adi situliken ku pudi kegeluhenta, apai nge ben pasu-pasu Tuhan e, ntah si berbentuk kesedihen man banta? Apakah lebih banyak berkat si rasaken kita ntah kutuk? I bas si e tentu kita si harus kritis. Sabap melala perbeben nggeluh kiniseran terjadi erkiteken kesalahenta sendiri. Janah pasu-pasu bas Dibata nari e labo terjeng hal si sifatna materi, erta, kinibayaken doni enda. Melala hal i bas kegeluhen enda si la terukur kita alu kinibayaken. I bas e arus kita nggit ngakukenca ras ngalokenca maka erta kinibayaken doni enda sifatna sementara. Kalak si erkiniteken tentu la ibahanna materi, erta, kinibayaken, kepentaren doni jadi ukuren i bas kegeluhenna. Tek ia maka Dibata mereken kerina si jadi kebutuhen kegeluhenna, labo kerina si jadi sura-surana. Erkiteken Dibata meteh si terbaik i bas kiniulin, i bas kegeluhenna. Penungkunenna secara reflektif man banta, uga kita, apakah kita termasuk Moria si erkiniteken man Dibata? Ogenta sendah ngajuk kerina kita Moria gelah sada lebe, rukurlah alu positif ras optimis, erpalasken kata Dibata, bage pe kinitekenta man Dibata. Alu bage kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, tek kita maka si e kerina terjadi guna mendidik kita menjadi lebih dewasa, ras lebih mbages kualitas kinitekenta man Dibata. Rukurlah erpalasken keleng ate Dibata. Ula erpalasken kepentaren doni enda, si orientasina hanya erta, kinibayaken, materialistis, keduduken, jabaten, hedonis, haus pengakuan, validasi ras debanna. Alu bage banci fokus kita ku relasi si mehuli ras Dibata. Si peteluken, si peduaken, ingetlah rusur keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. Ula sempat kesenangen doni e erbanca kita lupa keleng ate Dibata. Kelimpahen harus menghasilkan doksologi, ntah pe pujian man Tuhan. Bage pe sebalikna, ula sempat perbeben ntah pe kiniseran erbanca kita sirang ras Dibata. Adi rukur kita sievaluasi dirinta, enggo pasti buen pasu-pasu Dibata asangken perbeben ntah pe kiniseran si alami kita. Kerina si aloken kita seh asa genduari, kinibayaken, prestasi, jabatenta, pendahinta, keluarganta, umur si gedang, keriahen ukur, dame sejahtera ras debana. Si e kerina labo erkiteken gegeh beluhta, tapi anugerah Tuhan semata i bas kegeluhenta. Maka katakenlah bujur man Dibata i bas kerina si enggo percayaken Tuhan man banta. Ras peteluken, patuhlah man Dibata, labo erkiteken gelah dat pasu-pasu, tapi erkiteken kesadarenta i bas merespon keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. Alu bage banci terbentuk spiritualitasta ketergantungen man Dibata. Bahanlah tetap relasi si mehuli ras Dibata arah pertotonta, erlajar Kata Dibata, ikut muat bagin i bas pelayanen ras debana. Dibata pengasup kerina kita Moria GBKP. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu Tuhan, nampati bas kami banci makeken kataNdu i bas kegeluhen kami, bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.